everything you need to know about tax filing. Does your life seem harder when you have to file income tax returns? Well, don't worry. We'll help you graduate through this one too. Income tax return or ITR is a form declaring a person's total income, its sources, and tax information. It is submitted to the income tax department, which then evaluates whether the individual has paid the right amount of tax. अगर आपने ज़रूरत से ज़्यादा टैक्स भरा है तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट वो एक्सेस अमाउंट आपको रिफंड कर देगा। आपके इनकम के कई सोर्सेज हो सकते हैं। इनकम के सबसे कॉमन सोर्सेज है सैलरी, बिजनेस प्रॉफिट, कैपिटल गेन्स, शेयर ट्रेडिंग से कमाए हुए पैसे या शेयर्स पे कमाए हुए डिविडेंड्स, रेंट वगैरह वगैरह। The next question on your mind must be, why file ITR? Well, firstly, you are legally required to do so. As per the Indian income tax laws, any individual or business that earns an income above the prescribed minimum limit during a particular financial year must pay a commensurate amount of tax. Secondly, अगर आपने prescribed date के पहले ITR फाइल नहीं किया तो आपको पेनल्टी भरनी पड़ेगी। चलिए अब देखते हैं कि ITR किन लोगों को फाइल करना होता है। नंबर 1, everybody below 59 years of age. Number 2, all registered companies operating in India. Number 3, foreign companies operating in India. Number 4, people or businesses with overseas sources of income. Number 5, NRIs earning more than 2.5 lakh rupees annually. Now let's check out the basic process of filing an ITR. Step number 1, प्रोसेस शुरू होने के लिए आपको सबसे पहले इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा। स्टेप नंबर 2, now select the assessment year for which you are filing the return and the ITR form you wish to fill. There are various options depending on your income sources, such as ITR 1, ITR 2, ITR 3 and ITR 4. Step number 3, now fill in all details such as personal information, gross total income, deductions, tax paid and total tax liability. Step number 4, अब आपको प्री-फिल्ड इंफॉर्मेशन को वैलिडेट करके सबमिट करना है। इसके लिए आपको कुछ सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स रेडी रखने होंगे, जो है बैंक स्टेटमेंट्स, सैलरी स्लिप्स, आईडी प्रूफ्स लाइक आधार एंड पैन, फॉर्म 16 जो आपको अपने एम्प्लॉयर से मिलेगा, एंड फॉर्म 26AS जो आपका एनुअल टैक्स स्टेटमेंट होता है। The ITR filing process is completed once all of this is submitted. आप इसमें चार्टर्ड अकाउंटेंट्स की मदद भी ले सकते हैं। If your tax computations result in higher tax liability than the tax you have already paid, then you must clear your dues and pay the balance amount immediately. But if your tax paid is higher, then the income tax department will process a refund of the excess amount paid. Investment in securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before investing.